Des warme Rippche von Ottmar Meisinger. Den Philosoph, den Blumme-Peter, kennt halt in Monnem jeder. Doch kennt ihr aa des nette Gschichtel, wo ich bring do in dem Gedichtel? De Peter steht am Fruchtmarkt draus un heilt sich schier die Aage aus. Ich sag em: „Los dei dummes Flenne.“ Do fangt de Peter au zu schenne. Ich bin vun Monnem s greescht Kamel. Ich ärger mich jo grien un gel. So schä hab ich geträmt heit Nacht. S hot mer mordsmäßig Spaß gemacht. Wie ich so durch Monnem laaf un Blumme überall verkaaf, do sagt den Herr im Traum: „Setz dich zu mir“, un bestellt mer glei en Schoppe Bier un e Schweinerippche obedrei. Die Kellnerin frogt, ob's heeß soll sei. „Heeß is mer's lieber“, sag ich dann un setz mich zu dem gute Mann. Un wart un wart uffs Rippche als, bis mer die Zung hängt aus em Hals. Uff emol bin ich uffgewacht. S war doch mitte in de Nacht. Do hab ich geheilt dann in ee Loch un heil un heil de ganze Morge noch. Hätt ich mer's doch kalt genumme, dann wär ich im Traum zum Rippche kumme.